Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal asahhu hillu hamlihi fi amti'atin taba'an laha. Dan bermula pendapat yang kuat, itu halal membawanya mazhab dalam le-le mata benda, karena geupeuikot baginya mata benda. Nyang ka lheueh dilikot, geutanyoe watée hana ie seumayang, ataupun dalam istilah fikih berhadas kecil, hareuem padum-padum peukara, di antaranya seumayang, tawaf, mé sesuatu nyang tuléh ayat Quran nyang kon geukasad untuk keu ubat, geukasad untuk dirasah. Meunyoe keu ubat, jeuet. Dan meunan cit kulét Quran meunyoe mantong geunisbah na geukheun kulét Quran. Baluem tong nyang na Quran di dalam. Jinoe kon Quran tok atau mushaf tok, berarti nyang dilikot nyan mushaf tok, hana meujampu ngon peue laén. Meunyoe mushaf, adakala keureutah batu tulis nyang meutuléh ayat untuk meurunoe Al-Quran, hanjeuet mé meunyoe nyan tok. Teutapi apabila ka meusapat deungon mata benda-mata benda nyang laén, khilaf teuntang huköm mé, kheun peundapat nyang kuat dari peundapat ashabil wujuh, haleue. Haleue berarti hana berdosa walaupun geutanyoe berhadas kecil. Keudali hana geutuléh, teutapi sesuatu nyang hana geutuléh hana meunafikan na. Boleh jadi na, hana geutuléh berdasarkan kaedah adamudz dzikri la yunafil wujud. Sesuatu yang tidak disebutkan belum positif keu hana. Nyang na alasan atau ilat atau logika atau filsafat, karena geupeuikot baginya amti'ah. Berarti tidak perlu kepada ayat, didasari dengan kaedah. Óh geukheun geupeuikot, nyang berlaku huköm barang nyang diikot, kon huköm barang nyang peuikot. Nyang peuikot mushaf, nyang diikot mata benda. Mata benda nyang laén nyang kon mushaf hana berlaku untuk haleue mé beuna wudhu. Adak meuhadas keucil pun jeuet tamé. Jadi nyang beurlaku hinoe huköm matbu', bukon huköm tabi'. Pakai kaedah yughtafaru fit tawabi' ma la yughtafaru fil maqasid. Nyang tawabi' hinoe amtiah. Nyang tawabi' hinoe mazhab. Nyang matbu' amtiah. Jadi nyang beurlaku hinoe huköm matbu'. Nyang jeuet keu maqasid amtiah, barang laén. Quran geupeuikot. Jadi nyang ikot gob hana beurlaku syarat watée diikot gob lagée syarat seundirian. Meunyoe seundirian mazhab hanjeuet mé meunyoe hadas ubeuet, tapi apabila mazhab nyan ikot nyang kon mazhab nyang jeuet mé tanpa wudhu, beurlakulah huköm matbu', bukon huköm tabi'. Jadi hana perlu kepada dalil nyang laén. Tabaan nyan sekaligus di samping filsafat meurumpok inan dalil. Dalil yaitu tentang nyang kon mazhab hana perlu kepada wudhu. Dan pendapat nyang kuat lom haleue mé mazhab dalam tafsir. Jadi Al-Quran na, tapi na tambahan dengan tafsir. Meunyoe bunoe fi amtiatin, inoe fi tafsirin. Al-Quran meujampu dengan kalimat-kalimat tafsir. Kon Quran tok jeuet mé walau berhadas kecil. Wa dananira, dan jeuet mé lom mazhab nyang meusapat dengan le-le dinar. Kon Quran tok. Kal ahadiyah, nyan contoh untuk dinar. Bak dinar nyang ahadiyah nyan meutuléh Suratul Ikhlas. Jadi péng pih nyoe, Quran pih nyoe. Tetapi di saat meusapat Quran dengan péng, hana lé hareuem mé tanpa wudhu. Bintéh. Bintéh meutuléh ayat Quran, peureulée pinah jeuet mé tanpa wudhu. Loteng. Nyang jinoe peue ikheun? Plafon. Pakaian. Meutuléh ayat Quran. Tapi pakaian bajée. Jeuet mé tanpa wudhu. Dan haleue taéh, bajée tasôk meutuléh ayat Quran, jeuet taéh walaupun meugeuton teuk meumiyueb. Walaupun bagi ureuëng nyang meujunub, meuhadas rayeuk, geumé péng nyang meusapat deungon dinar, boleh. Dan jeuet lom taéh ateueh teumpat nyang meutuléh Quran, pada umpama tikar. Tidak boleh bersetubuh di atasnya tikar. Nyoe tikar nyang meutuléh ayat Quran, jeuet tapakai, seupri. Tapi óh Meutuboh grôp u yup. Na peureulée peundapat, na jeuet watak pula. Teutapi bék na lam até peuhina ayat Quran dengan bersetubuh di sinan. Kalam Ibnu Hajar condrong kepada jeuet, tapi yang muktamad tidak jadi jeuet. Nyan lôn tanyong sikrek. Na brat huköm agama? Hana, bék matan Takrib tabeuet. Nyoe matan Takrib tabeuet han meurumpok lagée nyoe. Nyoe barô Amirah gohlom Syarwani. Jadi huköm dasar lagée droe, nyang hareuem teutap hareuem, tapi guruk bacut-bacut lagée baut kendaraan. Hon ka lheueh ipeukong, tapi meunyoe treb-treb hana tapeukong, teusut ruda-ruda. Payah kontrol. Huköm lagée nyan cit. Nyan payah beuet bab WC. Nyoe teungoh tabeuet saat hadas kecil boleh. Lam WC laén lom. Karena leubeh ihanah tamé nyang meutuléh muazzam dalam WC deungon tamé hana ie seumayang. Meunyoe cit ka teulanjur tamé, geuyue som. Som nyan teumasok talom lam babah, tapi até teuôt péng. Bék deuh. Maka ureuëng-ureuëng nyang na meutuléh sesuatu bak benda watée tamong dalam WC geuyue som. Masuk pakai meuh, pakai perhiasan meuh bagi ureuëng agam hanjeuet meunyoe deuh. Meunyoe ka tabalot, ka jeuet. Karena watée geucok keu ilat kan susah ureuëng fakir. Karena meunyoe meuh, ék geulet, tapi meunyoe peurmata, ha, ék hana pike lé laju. Meunyoe deuh berarti nyang na jeuet keu bicah até fakir, meunyoe hana deuh, hana masalah. Teuma geucontoh dalam kitab meugeuratan, tapi payah kheun Allahumma hinan. Karena meuh hana dalam sejarah dunia meugeuratan. Geutakwilah makna. Makna meugeuratan, karena lazim daripada meugeuratan hana deuh, teumasok tabalot ngon peulaén, ngon timah jeuet, ngon pirak jeuet, ngon teumbaga pih jeuet. Nyang hinan teujadi khilaf bak suasa. Karena suasa kon meuh murni ka meujampu. Kheun ureuëng nyang peugah jeuet, hana deuh meuh ka teusom. Tapi nyang geumeukeusut teusom kon lagée nyan, keu meujampu. Meunyoe hinan jiduek kaedah qaliluhu wa katsiruhu fid tahrimi sawaun. Na meuh hinan, tapi niet. Nyang ka teuntée jeuet teutôp. Balot ngon seng, balot ngon timah, baru tapakai. Nyan huköm ilée, keu na ureuëng pakai ngon hana, nyan urusan laén. Huköm jih lagée nyan. Nyoe kon meuhina meunyoe watak di ateueh seupri nyang meutuléh ayat Quran. Tapi bila hana kasat keunan, kasat taleueng seupri nyan untuk lapé bék langsong keunong plastik bak rueng tu. Meutingat tan untuk peuhina Al-Quran. Ka jeuet. Cuma nyang khilaf teutap lagée biasa. Dalam masalah nyoe, balot tôb jeunazah ngon tulisan ayat Al-Quran, dan meninggal. Meunyoe meudum diyueb ureuëng jeuet keunan. Nyang kheun hana keunong ngon manyét kan? Keurunda tatu. Adakala gohlom tapasoe lam keurunda kan, kan hana teuseuntuh ija nyan ngon manyét, na gafan, na bajée, hana peue-peue. Nyang kan ka jeulaih bék ragu lé, bintéh, ubong, pakaian. Haleue éh lom. Gohlom junub. Fiha, fiha nyan tapakék, taéh. Alaiha taleueng, taéh. Nyan bandua atan nyan. Fiha hana, alaiha hana. Keurunda tatôb. Adakala janazah tatôb. Di ateueh berarti ija ijo nyan nyang meutuléh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan pih ilikot tuléh nyang hanjeuet seuntuh lid darsi. Nyang kon-kon darsi, kon-kon teuk peurunoe aneuk miet inna lillahi, ya. Tabarok. Hana peue-peue. Hana geuhon huköm, cuma bagi ureuëng nyang hana beuet atau geubeuet, matan Takrib, Safinatun Najah, geupeugah teuh huköm lé ureuëng beuet trok 15 thon, nyan ka meurumpok. Hai kab bak ulée, hana peureulée beukab. Geutem deungoe mantong ka jeuet. Na, asai deuh. Dan na ponten bak ureuëng jak beu masyarakat nyoe berjamaah. Tapi keu syiar ka glah. Karena sikureueng-kureueng jamaah, sidroe imum, sidroe makmum, tapi beudeuh. Mana deuh bék teusöm, bék lam kama seumayang. Meulasah. Meulasah beuteuhah, ureuëng jak deuh nyan baru glah keu syiar nyang ata nyan fardu kifayah. Jamaah nyang kuat kan fardu kifayah dan beulahé syiar baru glah. Nyang hana zahir syiar hana glah fardu kifayah. Geuzabit inan zahir syiar beudeuh bak ureuëng lalu lalang bak jalan. Nyan hana geutham. Keu le jamaah hana geutham. Tapi nyang na geuarahkan nyang paleng gét jamaah di masjid. Maka salut kepada masyarakat Mideuen Jok. Hana geupeudong taraweh di meulasah, geujak u masjid mandum, kecuali jamaah watée nyang limong, karena han ék geuikot. Pertama tanyoe na tapreh aneuk miet bék sampai keunong denda ureuëng gampông, meukarat geuneuk jak meudoa. Meudoa bak ureuëng maté. Meukarat seumayang kan, di dayah na wirid, ureuëng gampông kadang hana wirid. Ya, tapi nyang taraweh seulama lôn di Mudi hana tithon nyan na ban-ban jih Walid Nu, gobnyan imum, dudoe ka hana sepakat lé ka u masjid mandum. Nyan mantong taarah. Tatham hanjeuet. Leubeh-leubeh lom na ureuëng keuluwarga gobnyan ingin salat berjamaah. Hana jamaah meunyoe suami, ayah, aneuk miet nyang geuteubiet. Gobnyan hana urusan ngon masyarakat, imum gampông kon, saboh kon. Nyan leubeh baik berjamaah di rumoh. Jadi kon le ngon niet jamaah kalon teuh nyang leubeh penting. Nyang tasarankan di geutanyoe teumpat nyang leubeh baik adalah masjid. Na hasil laén yaitu pahala iktikaf. Teukeudi na desa nyang toe masjid, na ureuëng kheun, nyan teutap na nyang kureueng seunang jak u meuseujid. Sayang gampông hana taraweh berjamaah. Hana lam kitab geuyue sayang gampông. Geuyue sayang ureuëng beuleu bala, berarti teutap gét di masjid. Dan tatôb meunasah untuk salat taraweh nyan hana geukheun peuhina gampông, dan ureuëng nyang normal pikeran tatanyong han trok keunan. Nyang penting meunasah nyan harus terbuka di saat teurimong fitrah. Nyan tugaih rutin kan, di meunasah. Nyan pih lôn kalon na cit lagée gampông lôn jameun ahli jamaah masjid hana lé geuboh fitrah di meunasah, geumé u masjid. Ya, karena dalam kitab, dalam agama geutanyoe hana geuteuntukan nyan secara adat. Rutinitas di meunasah termasuk memang fitrah. Nyang geupeugah keu ilat, pakon dalam mata benda dan tafsir dinar, kon, mata benda kana bunoe tabaan, lam tafsir dan dadanir pakon jeuet Quran. Li'annahumal maqsudani dunah. Karena kedua-duanya tafsir dan dananir itu yang dikasatkan ketiadaannya mazhab. Nyang tujuan geumé péng, cuma nak meutuléh ayat Quran hinan. Meunyoe bagi ureuëng nyang geumaksud mé péng, sama antara na ayat Quran dengan hana. Meunyoe geuistilah dalam kitab hana mulahazah, hana meukeureuling keu ayat Qurannya, yang penting adalah péngnya, nyan surah Maqsudani. Wasani, pendapat menurut qabil asah, yahrumu, hareuem mé mashaf dalam tafsir dan dananir, li ikhlalihi bi ta'zim, karena peucidranya mé dengan ta'zim yang seharusnya mashaf itu dibesarkan. Dengan tamé saat geutanyoe hana wudhu, terjadi cedera dengan ta'zim. Hana lé ta'zim. Walau kanal Qur'anu aksar minat tafsiri haruma qat'an inda ba'dihim. Dan jikalau adalah Quran itu lebih banyak kalimat atau hurufnya daripada tafsir, haram, hana khilaf. Berarti likot hana geuboh kait, terpaham hinoe. Karena meunyoe na pat tapaham, hana payah tuléh lé. Dabdeh geukait, wa fi tafsirin wa dananira, nyang leubeh le tafsir. Hana kait. Karena na nyoe ho ukeue, meunyoe teuta total huruf ataupun kalimah Quran leubeh le daripada tafsir, nyan hana khilaf lé teuntang hareuem. Nyan pih inda ba'dihim. Hana setuju cit di sisi sebahagian ulama mantong hareuem dan qat'an indah. Hana khilaf meunurot gobnyan. Wa sawwabahu fi raudhati, dan geupeubeutôi pendapat hareuem meunyoe le Quran dalam kitab Raudhah. Berarti Nawawi mendukung hareuem meunyoe le Quran. Dan bermula menyentuh pada duanya akhir itu sama seperti mé tafsir dananir, Quran dalam tafsir, Quran dalam dananir, hukum sentuh lagée hukum mé. Mé na khilaf, na peugah boleh, na peugah hana boleh, sentuh pun lagée nyan. La qalbu waraqihi bi'udin. Hana haleue lôb ôn Quran deungon kayèe. Yo, bubu geutanyoe keu geujok puréh dikira sapo. Hana iseumayang geutanyoe aneuk miet, hana geuyue tui seumayang pih. Cuma watèe lôb Quran na bèk teupèh ôn Quran ngon jaroe tanyoe geujok puréh. Nyan huköm jih hana haleue. Li'annahu fi ma'nal hamli, karena lôb pada makna hamal. Lintiqalil waraqi bi fi'lil qalib min janibin ila akhara, karena berpindah kertas dengan perbuatan ureuëng lôb dari satu sisi kepada sisi yang lain. Meuminah ôn Quran dari binéh nyoe keu binéh jih nyan bak makna mé. Meunyoe mé hareuem, lôb lagèe nyan pun hareuem. Na ureuëng peugah, lheueh beutôi lheueh hana. Hana kayée. Meunoe. Puréh. Cok na. Nyang biasa kan lagée nyoe kan? Nyan fi ma'nal hamli, haram. Walaupun tidak hamli. Fi ma'nal hamli, saban lagée lop. Saban lagée mé, padahai lop. Nyang ka teuntée jeuet, nyoe meu'ah tapi meunyoe beukah. Hai ja, glue. Hinoe meunoe ju, meunyoe item jak, nyoe hai item jak, glue. Meuhajat keu puréh, nyoe puréh item. Nyan hana tapeugah nyan. Karena kon lop peue nan nyoe, nyoe lagée nyoe. Takireuh. Takireuh ôn Quran beublaih deh. Ha, nyan hana peundapat. Meunyoe lop lagée bunoe, fi ma'nal hamli. Tetapi, nyoe lheueh na meutuléh karena teuingat lôn peugah laju. Ôn Quran putôh. Kon gampông putôh. Ôn Quran ka putôh inoe bak teungoh. Watée talop, teuduek ôn Quran ateueh kayée nyan hamlu. Muphom kan? Hana muphom, muphom untuk rumoh até teungoh. Fa innahu la yahillu fil asahi, oleh karena geunafikan la qalbu, bahwa sungguhnya qalbu itu tidak halal pada pendapat yang mu'tamad, karena qalbu pada makna hamli, karena berpindah kertas dengan perbuatan ureuëng lop dari satu sisi kepada sisi yang lain. Dan bermula pendapat mu'tamad itu bahwa sungguh kanak-kanak yang berhadas kecil tidak boleh ditegahkan daripada menyentuh mushaf dan papan dan menanggung keduanya karena hajat belajarnya daripada keduanya mushaf dan lauh. Ya, keu geutanyoe TPA. Bék ya peubrat-peubrat aneuk gob ya ateueh seumayang. Paih meunan geude. Huköm keupada ureuëng nyang ka balek. Aneuk miet, tingkat nyan tapi nyoe ka trok jak punyueng-punyueng Quran nyan payah tampa, bék trok keunan saléh guru ndeuek. Nyang geupeugah inoe nyang jeuet sentuh dan bawa. Mushaf ataukala lauh. Nyoe lauh nyan batu tulis. Watée lôn sikula mantong, alat ngon tuléh grip. Sampôh nyang gét boh siyueng-yueng, tapi karena hana, ka keuh ngon ie babah. Akhirnya batu tulis bau ngon ie babah tasampôh. Hajat ta'allum. Hajat ta'allum oleh syarak geuposisikan darurah. Darurah aneuk miet. Karena jih geuntot hana aman. Ya, teubi geuntot jih. Tanyoe jih tajaga ka keuh jak ateueh seumayang meunyoe berlaku huköm lagée ureuëng chik. Maka geubolehkan, geumudahkan lé agama geutanyoe kepada aneuk miet boleh menanggung dan menyentuh mushaf dan lauh di saat jih belajar. Dan karena kesukaran mengekalkan aneuk miet di ateueh taharah. Ya, atas surah nyan. Ya, itu bikin tu. Wasani alal wali wal alim man'uhu min dalika. Mukabil asah kewajiban di atas wali dan guru menegah sabi daripada demikian menyentuh dan membawa mushaf lauh tanpa wudhu. Nyang neukalon hana wajib, hana musti, pendapat laén menguntungkan. Ini memudaratkan. Kebiasaan pendapat laén menguntungkan phui. Nyoe geuh na. Pendapat muktamad hana wajib. Tui seumayang aneuk miet, pendapat mukabil wajib, tugas wali rumoh. Wali rumoh watée keuneuk jak beuet aneuk miet imé Quran, yue tui seumayang lé. Tu keudeh tugaih guru peuriksa lé. Soe na iteubiet geuntot. Soe na tueng uduk bunoe rumoh na, ka lheueh teubiet geuntot ka jak tueng lom. Ha, merepotkan. Jadi sani memberatkan. Qultu al-asahu hillu qalbi waraqihi bi'udin wa bihi qata'al Iraqiyuna wallahu a'lam. Lôn kheun Imam Nawawi nyang muktamad haleue lop ôn Quran deungon kayée. dan dengan haleue geukata oleh ulama Irak, wallahu a'lam. Jadi nyang likot bunoe Rafi'i, wal asahu anna sabiya al muhdis la yumna. Nyan tugas guru hana payah tham. Tapi tarjih Nawawi langsung haleue. Bunoe likot, likot lom geude nyan. Menyentuh, la sina, la yahillu fil asahi. Nyoe. Meunyoe Rafi'i hana haleue lom ôn Quran ngon kayèe ngon purée. Tarjih Nawawi haleue. Alasan hana haleue fi ma'nal hamli. Bak Nawawi, li'annahu laisa bihamlin wala fi ma'na, geuron mandum laju. Pakon haleue meunurot Imam Nawawi lop ôn Quran deungon kayèe, karena nyan lop kon tanggong dan kon pada makna tanggong. Geupeunafikan bandua. Di Rafi'i tanggong kon, tapi bak makna tanggong, karena ka meugeser dari satu posisi kepada posisi yang lain. Walau laffa kammahu ala yadihi wa qalaba bihi haruma qat'an. Dan jikalau ibalot ia seseorang akan ujong sapai bajèenya seseorang di ateueh jaroenya seseorang dan dilop ia seseorang dengannya jaroe, niscaya hareuem, hana khilaf. Lapék nyoe hana meucéh sapai bajèe. Talapék jaroe talop, kon sentuh. Talapék jaroe talop Al-Quran. Nyan hareuem. Hana khilaf, phon ilèe. Qat'an kan hana khilaf. Dudoe wa qila fihi wajhani. Dan kheun peundapat laén pada lop jaroe meulapék dua wajah. Berarti hinan qata' bunoe qata' indah. Menurut geuhnyan qata' ataupun hinoe na mengisyarahkan kepada khilaf tariq yang seharusnya geutandai dengan mazhab. Karena nyoe kon matan, hana geutanda sapeue. Nyan na neutukon, ya. Karena meunyoe tapakèk purée, tapakèk kayèe bunoe, hana kheun hamlu. Paling-paling fi ma'nal hamli. Meunyoe talapék jaroe, ngon jaroe langsong talop, tapi meulapék nyan hamlu. Meutanggong ôn Quran ateueh jaroe tanyoe. Cuma meulapék. Meulapék glah rot massu. Meukeumat rot hamlu. Nyan keuh glah bak rimueng ikab lé. Rot massu ka meulapék, kon massu hana hareuem, tapi itamong keu hamlu. Meunyoe di ateueh kayèe hana langsong ngon jaroe, nyan nyang khilaf. Sidroe ulama peue sidroe roh Nawawi. Hana makna hamlu kon, makna hamlu kon. Tapi Rafi'i geukira makna hamli. Nyoe pakèk jaroe nyan qat'an, hana khilaf. Qat'an indah fi, wa fihi wajhani. Na peundapat nyang guru lom, berarti na cit peundapat nyang jeuet. Talapék jaroe, talop, na peundapat jeuet. Bak wa qila fihi wajhani. Wa man tayaqqana tuhran aw hadatsan wa syakka fi diddihi ala hal tara'a alaih amila bi yaqini istishaban lil yaqin. Dan sidroe ureuëng yakin suci atau hadas dan ragu pada didnya, adakah datang did atasnya, niscaya beramal ia dengan yakinnya. Yakin suci, ban lheueh tawudhu. Ban lheueh tawudhu, watèe keuneuk mat Quran, keuneuk tawaf, keuneuk seumayang, trok teuk cok. Bunoe yakin na tawudhu. Trok cok, nyan geuyue cok nyang yakin bunoe. Bèk peutimang cok antara na teubiet geunteut, na teupèh ngon ureuëng inong. Karena did daripada suci hadas. Hadas manik. Manik sah ibadat hadas. Manik harus yakin. Nyan dalam pengajian keu ureuëng awam beuteuga surah inan. Yang namanya manék harus yakin. Untuk sihah zan. Karena hai kab nyan, bék lé ureuëng awam hana beuet, geutanyoe beuet pih teungoh teulaju watée tadeungoe surah nyan, hai lôb lam ulée. Masa untuk han sah beuyakin, untuk sah zan, nyang cocok bak ulée untuk sah yakin. Untuk nyang hana sah zan, pane item ilée, kiban tayakin geuteurimong sah ibadat geutanyoe. Nyang ka pasti, nyang ék tapeubuet lagée nyang ka tapeubuet nyan. Sah ngon hana sah hom. Geuteurimong ngon hana geuteurimong lé Allah leubeh halôh lom. Nyang keuh jeuet lheueh seumayang payah duek siat. Kheun, adak ikira ureuëng pungo lé gob hana peue-peue. Ya Allah, ya Tuhanku, nyang Droeneuh yue, nyang lôn meurunoe ka lôn peubuet siat nyoe lagée nyang lôn meurunoe. Nyang beubuet bak Droeneuh, nyang lôn harab beuneuteurimong. Karena zan untuk sah, manék harus yakin. Keudali saboh sagai, tuléh lam kitab saboh sagai, lam hadis pih saboh. Sidroe ureuëng meuburon-buron lam pruet. Na muphom meuburon-buron? Geutanyong bak Nabi, "Na payah lôn jak tueng ie seumayang laén?" Geutanyong lé Nabi, "Na ubée, na musu?" "Hana, seumayang laju." Nyan keuh. Hana pun neumita lam kitab beuhabéh na mandum lagée heuet droeneuh. Ha, hana soe jak tuléh kitab. Pok-pok ubong geude. Jumlah kitab nyoe tatuléh mandum. Di saboh nyan keuh contoh. Manék harus yakin. Yakin musu, geunteut, mubée, nyan baru yakin. Seulama hana mubée, hana musu, mot-mot na, mot-mot na bak punggong. Kadang-kadang na neurasa jilôb ka iteubiet. Nah, nyan keuh. Sakét, geunteut sakét, ka teulanjur taseumayang. Itamong u dalam watée tapeutheun. Sang-sang iteubiet, nyan sang-sang nyan bék pakék laju, nyang ka teuntée itamong u dalam. Habéh seumayang. Nyan keuh kaedah nyan. Manék harus yakin keu sah seb syarat dan rukun zan. Nyoe lagée nyan cit. Tacok saboh ilée awai suci. Yakin ban lheueh geutueng ie seumayang. Watée geuneuk pakék, suci geuh nyan tawaf, mat Quran, seumayang, teuka teuk ragu. Na datang hadas peue hana. Nyan cok yakin bunoe. Nyang zet nyoe bék peutimang, karena meunyoe tapeutimang zet, ka teubuka jalur masuknya fahsya. Nyan tugaih jih nyan. Sikureueng-kureueng geutanyoe, meunyoe ka ék dipeungaruh untuk jak cok uduk laén, hana seumayang awai watée. Adakala hana meurumpok berjamaah. Karena cara digoda tanyoe bermacam cara. Meunyoe nyang phon cit bék seumayang, bubék. Ék tapeutalo ka tatueng uduk, itamong rot laén, keuneuk teukeubi, ka teuingat. Tan na mét-mét bak punggong bunoe. Ha, sang na teupéh ngon ureueng inong bunoe. Padahai ureueng inong gacok seulukôm keudroe geuh. Geutanyoe tacok jakrong keudroe teuh, hana teupéh. Ipeuragu. Nak bék meurumpok jamaah, meurumpok seumayang awai watée. Nyan tateukeudi suci, yakin. Tabalek, yakin hadas, ragu teuntang suci, beudôh éh. Meunyoe beudôh éh, kon éh-éh, meunyoe éh-éh hana teungeut, meunyoe beudôh éh sikrek kheun nyan teungeut. Nyan yakin meuhadas. Ragu peue lôn beudôh éh bunoe. Lôn adong ateueh sajadah ju, peue na lôn jak tueng uduk, nyan dipeuragu keu suci. Hadas yakin, nyan cok hadas. Nyan yakin. Istishaban lil yakin. Ilat atau solusi, peue solusi tu? Logika, filsafah jih geupeu-eu atai dikeue ukeue. Yakin suci geupeu-eu keunoe watée sök keupada zet, Lakin hadas geupeungeut keunoe watée syeuk pada suci. Cocok kan geupeungeut. Meunyoe istishab, hana muphom aneuk miet, bék neulang lé. Mita kalimat laén, terjemah yang bisa dimengerti. Meunyoe nyoe muphom kan, yakin suci bunoe tapeungeut keunoe watée syeuk, yakin hadas bunoe tapeungeut keunoe watée syeuk. Nyan na leubeh mudah dimengerti. Meunyoe geutanyoe ka beuet usul istishab mantong takheun ka jeuet. Nyan matan Taqrib dah seumeubeuet. Safinatun Najah, jawoe lom. Jawoe lé na istishab. Oh, hana kan? Hana, hana. Meunyoe hana yakin oleh musannif geurasai nyoe payah beuna dali. Le that nyang hana tuléh dali tu. Nyoe brat, nyoe hana dali, hana ki ureuëng. Dalil pada demikian geuyue istishab yakin, hadis Muslim. "Idza wajada ahadukum fi butnihi syai'an fa asykala alaihi akhraja minhu syai'an la, fala yakhrujanna minal masjidi hatta yasma'a sautan aw yajida rihan." Hana payah surah lé kan? Hai. Hana payah surah lé kan? Lalu bunoe. Roh awai tinggal, ya, surah laju, ya. Taboh makna mantong, surah hana payah lé, ya. Apabila memperdapat oleh salah seorang kamu dalam perutnya akan sesuatu yang lôn peugah mu bureuen, eh? Nyang bureuen. Mu bureuen. Bék buleuen, ka ureuëng mumen tu. Bureuen-bureuen lam perut, maka muskil atasnya. Adakah keluar dari perut sesuatu ataupun tidak? Nyan ragu. Maka jangan keluar ia daripada masjid. Nyang geuseubut mahal, geuiradah hal. Seumayang, bék tareuleuh seumayang. Keu teubiet meuseujid ubé buet nyan. Sehingga mendengar ia akan suara atau memperdapat akan bau. Ka yakin meunyoe ka na su, ka yakin meunyoe na mubée. Nyang mubée pih na ureuëng laén di keuniring, yakin cit kadang ada ureuëng laén tu. Wal muradu bisyakki at-taraddudu bistiwa'i au rujuhan. Dan bermula yang dimaksudkan dengan syak dalam hadis. Asyqala kan? Asyqala, lam matan na kalimat syakka? Hana. Lam hadis syakka hana cit, asyqala nyang na. Maksud dengan asyqala, syek hinoe kon 50-50. Karena nyang asal makna syek timang ideungoe antara na ngon hana. Hinoe asai kon yakin. Geukheun dengan makna taraddud bistiwa. Taraddud bistiwa 50% saho antara na ngon hana. Teumasok nyan, dan nyan nyang asli makna syek, tamah hinoe au rujuhan. Brat keu na atau brat keu hana, leubeh 50% u ateueh keu na, atau yub 50%, 25%. Asai taraddud, boh brat, boh santeut, boh hana. Asai bék yakin. Kama qalahu fi Daqaiq, seperti barang nyang geukheun lé Nawawi akan barang dalam kitab Daqaiq. Daqaiq nyan sigoe ngon geukarang matan Minhaj. Watée Imam Nawawi geutuléh matan Minhaj, na sesuatu nyang perlu geujelaskan, han jelaskan inan. Kuto kitab. Lalu kuto kitab nyang geurencana mukhtasar jadi mutawwal. Geutuléh oleh laén. Nyoe keuh inoe pedoman lôn, lôn peurunoe ureuëng, tapi karab kiamat hana ureuëng patéh. Tabeuet matan Taqrib, bék tatuléh makna diyub kalimat matan Taqrib nyan kuto kitab. Beuna buku laén saboh. Peue kalimat bunoe nyang hana muphom, tahirun. Tuléh keunoe tahirun sama dengan suci. Oh, tamulang takalon kamus droe tu nyan. Oh, ituléh diyub kalimat matan Taqrib atau I'anah. Nyan nyang hayeu lom I'anah ibu mantong tuléh makna. Nyoe keuneuk gadôh iéleumé bék hana teupeue. Nyang kana di Jawa, thon Walid Nur Zahri jak u Jawa, hana teupeue thon lé watée nyan. Geuseumeubeuet lé pimpinan dayah Darul Hadis di Malang, Jam'ul Jawami'. Kitab baru ijok. Karena meunyoe beuet di Aceh, ka tingkat-tingkat glah 5, glah 7, hana tuléh makna lé. Geubaca baréh, geuboh makna. Ubena guru nyang beuet ijak jeungeuk kitab Walid baca bunoe. Kosong. Meunyoe awaknyan walau ka guru hanjeuet jiseumeubeuet kitab gob. Beu kitab droe, baréh iboh, makna ituléh. Nyan tanda gadôh ileumèe. Nyoe ka trok bak geutanyoe u Aceh. Na lôn jok kitab keu aneuk miet nyang hana sép beulanja, ka iwoe gampông, lôn lakèe pulang, ubat lôn kalon, subhan Mahli. Ka peunoh tulésan yub ateueh. Ka gadôh tulésan asli. Nyoe pat lôn cok pedoman. Kuat rasanya. Daqaiq. Imam Nawawi watèe geutuléh Matan Minhaj, na kalimat, na hal, na surah nyang hana jeulaih inan geutuléh bak saboh kitab teuk. Maka geukheun lam khutubah, soe na teuingat? Fi ma'na syarhi. Daqaiq itu pada makna syarah bagi Matan Minhaj. Nyan neuti bak aneuk miet ilèe. Nyoe nyang ka trok bak lôn keudeh hana ipatéh, karena kon gurèe lôn. Hai hana ibeuet. Ya ibeuet bak droe gampông inoe. Na peurunoe nyan. Bahkan nyang gèt, neubloe buku saboh, neubloe pulpen sikrek neujok. Karena ladôm alasan hana buku. Ladôm alasan hana pulpen. Nyan ka na tumpu. Dan neukontrol, meuhana tuléh tampa bèk brat-brat. Dan penjelasan tentang makna syek inoe hideh dijelaskan. Taraddud bistiwa ar-rujhan. Ragu sama dengan ragu nyan ka leubeh 50%, adakala di bawah, adakala di teungoh. Oh, lagèe nyan berarti muqabalah yakin. Zan jitamong lam ragu, waham jitamong lam ragu. Bak masalah ie lam gamba kulah, tapi ada antrok dua gula. Ragu tu watèe tamanoe junub sang abu. Pun aku tipe percikan lam nyan lam kulah nyang ada trok deungon dua kulah abu. Watèe jak peurumoh dia manoe. Syok jisang abu, pun ada taruah ie nyan. Antrok dua kulah. Hana. Pertama, hana syarat ie manoe beutôi dua kulah. Dan meunyoe neubloe fiber, nyan na nyang trok, na nyang hana. Nyang gèt neuuko ilèe watèe neubloe. Nyang pertama nyang peureulèe neuingat, hana geusyarat manoe hadas rayeuk ngon ie dua kulah. Nyang geusyarat ie. Makna manoe mengalir. Teuntang na jipe ngon hana jipe ie musta'mal. Manék, manék harus yakin. Bacut-bacut tapeuglah laju. Tasipak u luwa nyang kon-kon laju. Ha, ka dua boh ingat. Bèk tanyong lé singoh, tampa. Syarat manoe hana geusyarat ie dua kulah. Dipe ie musta'mal. Nyan meunyoe musta'mal. Meunyoe mantong taradud bak anggota gohlom musta'mal, oh hipe ka musta'mal. Pertama, na yakin peue hana? Karena syarat manék bunoe yakin, hana yakin jalan terus. Teukeudi yakin, ya, nyoe nyang teusom surah. Ie putéh kan? Ie musta'mal kan putéh nyang bak badan geutanyoe ka ipe keunan. Yuqaddaru mukhalifan wastan. Ditakdirkan ie putéh nyang musta'mal nyang ka ipe keunan nyoe ka lheueh tayakin na ipe. Berlainan warna sederhana. Nyang warna sederhana blau. Warna nyang keras merah. Teukeudi ie beulau duek nan ipe keudeh na geukheun ie jéh ie beulau atau hantu beulau. Meunyoe gohlom geukheun ie beulau, cuma ka hana jadeh nyang ka na jih surah beulau. Meunyoe surah beulau, ka rhot beulau, tapi gohlom geukheun ie beulau mantong bisa pakai. Ka hana mungkin saboh fiber ie padub reutik jipe ie musta'mal, Tateukeudi warna beulawu ka jeuet keu ie beulawu mandum ka hana. Hana neukheun laju, lanjutkan. Meunan cit ipét. Nyoe ka teujadi sudah di lapangan. Meunyoe lôn kheun hana beutôi laju. Ipét keu na bèe kaforit. Na ulama geutham, han sah teumeuwudhu bak ipét kareuna bèe kaforit. Simak beugöt lé, kareuna bèe kaforit. Kon ie kaforit. Alasan, di waterleiding 3,5 ton kaforit. Nyan neulop kitab bak rhot bulèe najis lam, atau tapakèk-pakèk nyan, ceulak zubat. Wewangian nyang leukiet. Zubat lagèe kheun. Na bulèe zubat lam plôk. Óh lheueh nyan, óh tacok tapakèk, nyang teuheukalon lam plôk le. Watèe tapakèk, siôn nyang tapakèk kalon. Meunan cit waterleiding 3,5 ton kaforit hideh, kon hideh. Hideh meunyoe tacok hideh beurubah. Nyang ru bak pét ka ijak ban saboh nyan dum ata 3,5 ton nyan. Tanyong bak ureueng nyang normal pikeran, bèk ureueng nyang neh that dan bèk ureueng nyang meureuh that. Nyoe peue ie kaforit atau ie mubèe kaforit? Tunggu jawaban. Ie kaforit bèk pakèk lé. Mubèe kaforit bacut lom, alhamdulillah, pakèk cut. Nyan ban mita huköm, hana jeuet keu geuhon. Nyan bagi lôn, bagi lôn, lagèe droeneuh hana masalah. Ka mubèe bacut hana pakèk lé. Tayyib, bagus. Jeuet cit. Meunyoe neuseutôt ibarat kitab, beurubah lagèe saat nyoe takdiran, karena putih warna, beurubah takdiran, baru hanjeuet pakèk beurubah ie dengan benda suci, bihaitsu yahdusu lahu ismun akharu. Datang nama yang lain. Jadi, meunyoe salah lôn, tajak meurumpok ie na rot tèe bacut. Teutapi meunyoe dub nan kuneng, talakèe ie tèe, tarhom bak muka awak meukat. Jeuet rhah iek mantong. Bukon tèe, tapi ie ka rhot tèe. Meunan cit kupi sineuk rhot lam saboh glah ie. Na kheun kupi, tanyong bak ureueng jak jieb kupi. Nyang lagèe nyan ie kupi jibeuet neutueng peue han, han, kon kupi berarti. Warna ka kuneng. Nyan. Rhah iek aju na peue. Tueng-tueng anseb. Nyan lôn tanyong bak droen sibagai hakim. Na geukira lôn meureuh di sigi huköm? Nyoe na kutampa boh-boh. Keupastian huköm lagèe nyan meutuléh, na sumber, kon dari utak lôn lôn peugah. Nyan utak lôn lôn peugah jeuet hana teurimong. Kalimat. Bajuri kon. Bajuri kon. Ya, neuseumeubeuet kana lôn yakin droeneuh beu mutalaah. Oh, seumeubeuet mantong. Nyoe na surah uroe nyan. Ci neukaji keudroe. Han item muphom, mé bak ureueng nyang leubeh ileumèe daripada ureueng tanyong. Nanti surah siat lagèe nyoe pakriban. Uroe nyan na surah Abu beu seutôt bak kitab nak meyakinkan. Supaya droeneuh watèe neupeugah keu ureueng laén, nakal kitab, bèk nakal Abu. Abu hana yakin ureueng. Nyang yakin kitab. Droeneuh peugah peue lom, ka di bawah lôn leubeh brat hana yakin lom. Kadang teungeut, teungeut watèe neubeuet, kadang neupeugah peue laén teuk. Nyoe ka na ibarat kitab, neubaca keudroe beumuphom peuleumah bak ureueng. Adakala hana peue peuleumah, neusurah. Walaupun neuseumeubeuet jawoe. Surah harus isi kitab Arab. Nah, ilôn hana lôn beuet jawoe, tapi lôn baca, lôn baca aju panyang-panyang, lôn cok keusimpulan lagèe surah lam kitab Arab. Kon taulang ata nyan lé, hana muphom. Nya-nya na meusiploh boh inan hôi woe hom ni. Yang penting surah keusimpulan. Oke. Si sabi bunoe nyang meuhadas, jeuet jisentuh mushaf. Alasan jih karena hajat belajar. Apakah hajat belajar nyan jeuet teukait? Sehingga meunyoe kon hajat belajar, meupinah Al-Quran bak sabi. Karena tanyoe hana wudhu. Tapi kon hajat belajar, tapi hajat tanyoe. Jeuet. Ha. Kaén. Phon ilée peurunoe aneuk miet wajéb ateueh wali. Salah satu jalur untuk peurunoe beuna teumpat baca, teumpat darsi. Untuk pinah Quran di rumoh nyan tugaih tanyoe, bukan tugaih aneuk miet. Hana darurah inan, hana hajah inan. Nyan jeuet taposisikan, tasamakan dengan ta'allum. Hideh nyang na hajat aneuk miet mat Quran, nyoe tugaih tanyoe keupeue yue aneuk miet. Nyang keuh han jeuet biasa tanyoe di rumoh, beurangkapeue ateueh aneuk miet mandum. Brôk jeuet yue pinah bak aneuk miet, tapi Quran keudroe teuh dah harus berwudhu. Jadi takyid li hajati ta'allumihi. Dah? Wa minha hamluhu minal bait ilal maktab. Nyang itamong dalam sentuh untuk belajar, bawa Quran dari rumah ke tempat belajar. Maktab nyoe, TPA inoe, peue-peue nyang na teumpat belajar aneuk miet. Nyan itamong, karena kan hana mungkin tasediakan Quran di tempat belajar untuk mandum aneuk miet. Keumah geutanyoe po pesantren, keumah geutanyoe po TPA. Berarti nyoe itamong. Lagée hajat untuk belajar, itamong mé Quran dari rumah kepada tempat belajar. Ho ka. Dan balik, balik ipuwoe, bunoe ipeujak Quran, jinoe ipuwoe. Takeubah idéh cok igoe. Dan keluar dengannya hajat ta'allum ghairi. Puan. Hajat ta'allum. Ta'allum ghairi. Meurunoe nyang kon sabi puan. Atau adakala meurunoe dengan nyang kon Quran, hana tuho. Ci kocok juhoi tem. Wa minhu hamlu khadimihi lahu. Termasuk hajah lom mé aneuk miet oleh ureuëng jaga aneuk miet. Aneuk miet ban teubeue, han jijak keudroe lom, payah geumé. Quran imé lé aneuk miet, aneuk miet geumé lé khadim. Termasuk hajah cit, hana payah teuwudhu. Ha, teungku nyan, tapi bék geumat Quran geuh nyan. Quran bak aneuk miet, lam ransel aneuk miet. Aneuk miet geumé. Ma'ah ilal maktab. Maka hareuem ateueh ureuëng balek, nyan sang ghairih bunoe, nyang boleh belajar aneuk miet, hana payah na wudhu, maka hareuem mé mushaf ateueh balek. Ya, meunyoe ka balek aneuk miet, tamat SD, tamat SD 12, tolong, kelas 2 SMP. Kelas 2 SMP, kelas 3 SMP, nyan jeuet lé mé Quran tanpa wudhu. Dan ateueh wali nyang keu aneuk miet. Nyan ka nyoe sang. Ghairih bunoe aneuk nyang keu aneuk miet. Belajar nyang keu aneuk miet, hanjeuet sentuh dan bawa mushaf tanpa wudhu. Nyang inoe balek keu aneuk miet hareuem. Wa ala waliyyi ghairih tamkinuhu minhu. Dan wajéb di ateueh wali nyang kon sabi, bi keuseumpatan nyang kon sabi daripadanya berwudhu. Meunyoe aneuk miet ka balek, nyan bék geulet laju geujak beuet, beutingat, yue teuh seumayang lé. Nyan na peurlu dimé Quran. Nyan hana peurlu mé Quran, hana masalah. Betul, ya? Ya. Bunoe likot hareuem ateueh balek dan wajéb ateueh wali nyang kon sibalek geutamkin Quran daripadanya nyang kon sibalek. Jeuet geujok ju. Aneuk miet, aneuk miet keuneuk jak beuet, hana dosa wali apabila geujok Quran tanpa wudhu aneuk miet. Tapi gobnyan meunyoe ka geumat Quran, beuna wudhu cit. Geupeuseutôt huköm likot, karena droe aneuk miet hana wajéb berwudhu watée mé mushaf untuk belajar. Wali geuseurah Quran keupada aneuk miet, geubri keuseumpatan aneuk miet mé Quran, hana dosa cit. Boleh. Meunyoe hajat droe beutôi na dak, lam dak nyan na Quran, nyan. tuboh ureueng kapan. Sunat tah nyan. Meunyoe ka tapeugét keu ta'alum bunoe, sikureueng-kureueng menjadi penyebab untuk ta'alum. Meunyoe hana, hanjeuet cit. Hajat ta'alum ka tapeugét keu kait. Nyang kon ta'alum, pinah-pinah teh rumoh nyan. Na takait deungon hajat ta'alum, karena Quran ka tapasoe lagée jinoe kan lam rangseur nyang kon rangseur sekolah. Untuk mé dan sentuh saat belajar boleh. Pinah i rumoh, pinah teumpat iduek rangseur nyan na terkait dengan untuk mé, meunyoe ka hinan, ka tutôp kadang-kadang ija laén, oh, ineuk jak beuet ka hana itoh lé enteuk. Icok, ipinah bak teumpat biasa, nak mudah watée kalon. Nyan na kaitan dengan ta'alum, baru jeuet. Faman dhanna dhidda la ya'malu bidhannihi, li'anna dhanna istishabil yaqini aqwa min. Oleh karena demikian, meunyoe yakin suci atau hadas, syok pada dhid geuyue cok yakin. Maka siapa yang menyangka dhid tidak boleh beramal dengan dhannya, karena dhan membawakan yakin lebih kuat daripadanya dhan dhid. Geutanyoe tayakin meuhadas lantaran tabeudôh ié. Timoh sangkaan keu na tateueng udhu, karena biasa baroe na tabeudôh ié na tateueng udhu. Nyoe peue na tajak bak ié bunoe peue hana, nyang yakin beudôh ié. Nyoe sangkaan keu na tateueng udhu geuyue tinggai, karena kuat sangkaan istishab dhan keu hadas karena beudôh ié. Wa qala Rafi'iyyu ya'malu bidhanni tuhri ba'da tayaqunil hadasi. Dan berkata Rafi'i, diamalkan dengan dhan suci sesudah yakin hadas. Nyan bak saboh surah mantong. Geutanyoe tabeudôh ié yakin hadas. Tapi na timbul sangkaan geutanyoe na tajak bak kulah bunoe tabeudôh ié. Nyan geuyue cok yakin suci. Saboh surah sagai. Qala fil Kifayah, wa lam ara dzalika li ghairi. Kheun pengarang dalam kitab Al-Kifayah, hana lôn kalon demikian pendapat bagi lainnya Rafi'i, berarti syadz. Sidroe tok nyan, hanjeuet pakai. Wa asqatahu minar Raudhah, gugur oleh pengarang pendapat nyan daripada kitab Ar-Raudhah. Raudhah hana geutuléh lé laju. Tanda hanjeuet pakai. Oleh karena demikian, jikalau diyakin ia seseorang akan keduanya, suci dan hadas, dengan bahwa diperdapatkan keduanya dari seseorang sesudah terbit matahari, contoh, dan jahil ia akan yang terdahulu daripada keduanya suci dan hadas, maka lawan barang sebelum keduanya mengambil ia seseorang dengannya lawan pada pendapat yang sah. Bunoe nyang ka lheueh likot, yakin hadas akon atau yakin suci. Na, nyoe na geuteukeudi keujadian bandua yakin. Suci pih yakin, hadas pih yakin. Karena lheueh teubiet mata uroe geutueng ie seumayang pih na, geutoh ék pih na. Hana meuri soe awai, peue awai geutoh ék, dudoe tueng udhu, peue awai geutueng udhu, dudoe geutoh ék. Nyan u likot lom matrek sigoe teuk. Lawan sebelum keduanya nyang geuzan inoe. Nyang yakin. Lawan di likot. Ngon likot teungeut berarti lawan jih suci. Tacok suci. Nyoe ho ju, Pak. Maka jika ada seseorang sebelum keduanya yakin suci dan hadas itu berhadas, maka sekarang suci. Karenanya seseorang diyakin suci dan ragu pada tertakhir hadas daripadanya suci, asal-asal tidak tertakhir. Dan jika ada seseorang sebelum keduanya yakin suci dan hadas suci, maka dia seseorang itu berhadas. Karena seseorang itu yakin ia akan hadas dan ragu ia pada tertakhir suci daripadanya hadas, asal-asal tidak tertakhirnya suci. Jika ada seseorang itu membiasakan tajdid taharah nyang kait, Biasa gobnyan lheueh seumayang sigoe, batok walaupun hana bateue uduk, geutueng uduk lom. Maka jika tidak berketerbiasaan ia mentajidkan taharah, maka bermula zahir takhirnya taharah daripada hadas, maka adalah seseorang itu sekarang suci. Maka jika tidak yakin seseorang barang sebelum keduanya, u likot keudeh pih hana yakin lé, lazimahul wudu, lazim akannya oleh berwudu karena ta'arud dua boh ihtimal daripada tidak ada murajih. Nyan pendapat yang kuat. Dan pendapat yang kedua, hana geukalon kepada barang sebelumnya dan lazim akannya oleh berwudu dengan tiap-tiap hal. Meunyoe ka tayakin bandua nyan hana murajih, hana jipakèk meusaboh, tueng uduk laén. Ihtiyatan, karena ihtiyat. Kheun Nawawi lam kitab Raudhah, wa huwa sahih inda jama'atin min muhaqqiqi ashabina, pendapat hana pakèk u likot, tueng uduk laju laén, nyan sahih di sisi saboh jamaah daripada muhaqqiq ashab geutanyoe Syafi'iyah. Wallahu a'lam.